Thank you こういうこと意味わかんないんだけど今電車に乗ってるけど、いや聞こえるやん。Everyday happy! Hey guys, I'm Minaka. 皆さんこんにちは、Minaka です。Today I have special guest. Lawson! My name is Lawson. Thanks for coming. Could you explain yourself? My name is Lawson and I'm from England and I currently work in Japan in a financial company. 私はローソンと申しまして、めっちゃ日本語上手だし。で、イギリスの出身で今日本の企業で勤めさせていただいております。で、関西弁が上手なんだよね。まあ一応ですね。言われたらあんま出てこないですけど。Alright, so today we are going to discuss difference between Japan and England. I have 8 topics. 8 topics. From your blog. From my blog? Yeah. Stolen from my blog. Yeah, sorry. So first one, so like how to pay at convenience store Yes. and supermarket. 日本では in Japan 現金とクレジットカードが主かな。私はほぼほぼ現金なんですけど。あ、そうなんですか。私クレジットカード持ってない。そう持ってない。持ってない。そうなの？そう。でもどうやって生きてんの？でも最近キャッシュレスがすごい流行ってきてて、まあ、Yes. 流行りたて。どうやってロンドンで？How to pay in London? In London, I used my debit card. デビットカード？ Yeah. あデビットカードはお金を口座の分だけ払えるやつ。キャッシュカードは信用がいるからクレジットカード。 So it's kind of like you, in Japan, like you charge it. You know, like you can get a card which you charge. So you already have the money on it. だから絶対支払うことができる。あー、だからそのクレジットみたいに最後に請求書が来て、あ、いや、what do I do? みたいな。I'm gonna be blocked. いや、come on! みたいな。あ、っていうのはないんだ。じゃなくて、自分が持ってる分だけで支払う。もしもそれ以上の支払いをデビットカードでしたら、もうできない。ピーって。ピーピーってなったら恥ずかしい。持ってないやんみたいな。How about cash? So I didn't really use cash in England. Always use debit card because it's the same, right? So it's essentially the same. So it was easier just to have your card. It's also same for children? So It's only adults thing? it's very popular with students. Yeah, なる because ほど。 it's kind of like credit card, but it's not credit card, and you have your money, so it's okay. So it's very popular with students. Cash card and debit is usually together the same thing. 便利ね。そっちの方が絶対良くない？そっちこっちの方がいいと思う。どっちね、もなんで日本全然しんどい。不思議ね。Next theme? Yes. Second theme is movie. Movies. How to book. How to book. How to make reservation. 私、日本だとネットネットで予約してネット予約して席も選んで。そう席選んで自分が、まあ、学生なのかシニアなのか、うん一般なのか選んでで、まあ、もうオンラインで決済終わってて、で実際に映画館行ってチケット発行する、どこに座る？あ、自分で取ってるやつやな。自分が。あ、そう、そうそうイギリス関係ない。ちょっと待ってイギリス関係ない。そうだからみんな取って一応番号がついてんねんけど誰もその番号まず見ないしで適当に座る。早いもん勝ち？あ、そうでもチケットはオンラインでも買えるんだよね。いると思うけどじゃあでも席の場所も指定する？指定すると思うけど普通にその場で買っても指定されるわけやけどでもだから14の D ですみたいなで誰もそこに座れへんみたいな。どういうこと意味わかんないんだけど。リーガルって何？いや別にだって法律じゃないよ。お前がさでも普通に考えてさ、いやなんでそこ座ってんねん。いやもうでもみんなやってるから別にその揉めたりせえへん。でもそれもどこでも？そうだから治安悪いところとかじゃなくて。じゃなくて誰も気にしてないから。そうだから日本に来てびっくりした。理解できない。いやOkay, so next Okay. said theme is also about movie. Movie, okay. End roll. Yes. End roll について。Yeah, this is エンドロー very ル interesting. だから、まあ、映画終わるでしょ、面白かったねって言って、最後関わった人たちがバーって名前バーって出てくる、でそれを見て帰りました。なんでそこ、Yeah. 普通のことだけど、イギリスはもう終わった瞬間に帰る。あー、そういうタイプか。関わった人の功績を見ずに、言うたら長いもん。別に長い。ありがとうございますっていうなんか感謝気持ちはあんねんけど、けどなんかそこでなんか余韻があるじゃん。それを見ながらなんか終わった映画になんか余韻に浸れる。それなんかそこまで来て映画が完結すると思っちゃう。それが全部終わって、でそれが全部終わったら急にパッ
て電源オフされてパーって電源オフまでその劇場がさ明るくなるじゃん。ああれでやっとなんか帰れるんやみたい I came back from Okay. the movie. 日本では僕今見るようになってますけどああ日本に来たからちょっと周りがあまりにも出へんからまずさすがにちょっと折れてったりもうおかしいやなって気まずい見てますこんなでかい体でやっぱ出られへんからアマゾンとネットフリックスの時とかどうですか見ない。いやいやいやなんでな Alright, 次が Next, next. So, how to eat ramen? Ramen. For Japanese. Yeah. 音立てるみたいな。 Right, make Yeah. noise. Yeah. Can you do that? No, not at first. No. So you always like Yeah, so if I'm on my own, I just tend to eat very slowly, without a slowly. sound. But then sometimes if I'm at work or with a client, I'd be like, I would try my best to be like, but it's not the same level as, it's not the でも Japanese level. やっぱりそのスッってメイクノイズさせた方が美味しいって聞くよね。なんかあれは科学的に鼻に匂いが入ってうんで、そのなんかスープも一緒にさって入ってあそうなんやそう、そっちの方がやっぱね断然美味しいらしい。そういうことね。そういうことやで。Okay, so let's try. ラーメン用意しました。 Ramen. ラーさんにはit's spicy. You like spicy, I like right? spicy food. I know that. Yeah. だから怖いな辛いのは辛いの用意しました。おなんか音してるシルトンで大丈夫？めっちゃ飛んでるこういう感じで食べます。 OK だからまあちょ重そうっと食べてみて。 This is really hotもうできてるじゃん絶対。Okay, next theme. Next Next. Okay. So if it's raining Raining. outside, Yeah. what do you do? In England I just put my hood up So or do nothing do nothing. Yeah, if it's like low level rain if it's amateur rain Yeah. then just keep walking You don't buy any umbrella in No, store? no. So in England, it's really different to Japan because they don't really have cheap umbrellas in the convenience stores. Like like the 300円とかみたいなやつある。Like they don't have that in England. あれよね。ビニール傘ね。 So like they only have like the Very special yeah, fancy like a one. normal umbrella like 3000円ぐらいとか。I think in England as well, the rain's like the frequency is different, right? So we kind of have like spitting rain very often, or like it's not really heavy rain, but it's all the time. So it's a level where you can kind of get by while having either a hood. Yeah. So first it's like nothing, then it's like oh it's getting a bit heavy, wear the hood, and then it's umbrella. But usually people can do fine with just a hood. Hood. なんか普通にみんなフッドついてる If し。 you don't have hood. いや、まあしゃあないな。逃げろと。Next thing. So くしゃみをしたとき。 Bless you! そうこれ何なの？ I actually know the story. これイギリスの文化なんですけど、なんかもう500年前の話なんだけど、なんか病気がめっちゃあって、その病気の症状がくしゃみ。あーはいはい。で、くしゃみをするとみんなが、あ、こいつ死ぬんやみたいな。こいつ死ぬんやってなっていて、なんか Bless you っていうのは、そのなんていう天国に行かれますようにみたいなっていうような感じでみんながもうお礼の挨拶というかなんか言ってて Bless you みたいな死にそうやけどまあ Bless you みたいな祈ってるぞみたいなっていうのが始まりなんだ。 And then that became like culture. Yeah, yeah. So people started saying, yeah, just routine. So when you sneeze, people say bless you. 知らない人にも言うんですかもう言うこれがそうおもろくて For example, like you're in a train. Yeah. Yeah, so like some strange. Yeah, it just goes woo and I'd be like, oh bless you. すごい。Bless you 同好会これも仕事で言ってる Bless you 同好会。Bless you 運動しようじゃん。絶対やった方がいいすごいいいと思う。ありがとうちょっと。 Bless you. Thank you. Next. Next. 褒められた時 when you get praised, Yes. what do you do? For Japanese, Yeah. they always like あいえそんなことないあーです。すごい yeah. へりくだる謙遜するの。もしも自分でもそれ嬉しいなと思ってたら、いやまずへりくだって but thank you っていう感じなの。 So I think in England, people would usually, if someone compliments them, you just kind of say thank you and kind of be like, yeah, I tried hard. あ So for example, if someone says to me like, your Japanese is amazing, then I say,
I studied over 10 years. I tried really hard. Thank you. But I wouldn't say like, no, my Japanese is rubbish. No, it's rubbish. I'm so bad. Like I wouldn't say that. Whereas but in Japanese, as you said, right, you'd be like, yeah, and then it's completely different way to handle compliment. Now, like we were in London, right? And if you compliment me, and I said, no, I'm rubbish. What do you think? As for London culture. It's okay. It's okay? Yeah, I just think that you're very kind. Oh. Yeah, but then usually I would probably say, again, the same compliment. I'd be like, no, really, you're really good. So it'd be like a cycle. It'd be like a battle. なるほどね。優しい日本人もう優しいな、丁寧やな、みたいな。あーね。なるほど。じゃあまあ。大丈夫だよ。Yeah. Okay, last thing. Okay. Oh, it's very fast. 公共交通機関。例えば like train, like bus. Yep. We don't really call someone. Right. Not really People then use mobile phones. Because it's gonna be very rude. Yeah. Very interesting. Interesting? Yeah, like why? Why do people not use the phone? So it's rude, right? Yeah, very rude. Very. What? Yeah. What? Especially around the elderly or people. Right. Specific people. Yeah. We cannot. Right. But some young men or some people actually use it. But yeah, sometimes you see people, right? Yeah. They're just like. Yeah. 今電車 Yeah. 今電車に乗ってるけど、いや聞こえるやん。So, In England, people always you can use your phone. You can phone call. Yeah. they don't care. No. Around people. No. Yeah. いや多分考えとしてはその電話で喋ってもこんな感じで隣に座ってる人と喋っても一緒やんって感じやから、そんなに。I think people don't change their behavior if they're walking on the street or if they're on the train. It's like the same. So I think in Japan when you're on the train, people kind of try to speak less. Yes. In England, it's just Keep if silent. it's a train or if it's a bar or if you're walking on the street, it's the same thing. だからそんなになんか差がないというか、別に普通に喋るし。なんでだろうね。私結構だから喋りにくい。そうなの。よく喋るから。Very polite. Thank you. 喜びすぎやろ。そんなに褒めてへんし。So that was so fun and very useful. Yes. And very. And I'm really thank you. Yeah, thank you too. So it's very fun. Yeah, maybe another video. Yes. We are gonna shoot. Yes. Yay! Yeah. Alright. So thank you guys for watching us and see you again soon. Bye. Bye.